Cas hnub no twb ib hnub Valentine, twb yog ib hnub kev sib hlub nyob hauv ntiaj teb no, ua cas yus es txawm tau tuaj mus ua teb xwb ne yom? Ua cas luag tej cov muaj tus hlub es luag niam mus ua si lom zem ntws, luag tej cov muaj khub es luag niam nyob luag ntxhi ntxhi tsis nco qab nyuaj siab, nco qab txhawj txog dab tsi li ne? Ua cas yus niam tau tuaj nrog me kab me noog quaj kho siab zim, tau tuaj nyob nruab liaj nruab teb xwb ne? Muab xav los mus cas yuav kho siab luaj. Tub Ham Plig, Ham Plig, koj puas paub tias hnub no yog hnub dab tsi no na? Hnub no twb yog hnub Valentine, hnub kev sib hlub nyob hauv ntiaj teb no. Ua cas tsis mus coj hluas nkauj coj mus ua si, tsis coj hluas nkauj coj mus thais coj mus ntxig roob ua si, tseem tuaj nyob tib pob ntawm teb koj xwb na? Hlob, koj tuaj mus dab tsi thiab na? Kuv tuaj mus xauj cov niag qub teb pem saib puas zoo luaj na ha, tsis muaj teb luaj li lawm. Ua cas ho pom koj nyob no? Yog hlob, nej cov hlob yeej cem cem kawg tab sis mas hlob, kuv ces thaum tseem kawm ntawv zoo nkaus muaj nrog luag muaj tus hlub muaj hluas nkauj thiab ho niam no kawm ntawv tag lawm thiab ces hauj lwm los tsis tau nrog luag ua ho rov qab los tuav ko hlau xwb ces tsis muaj hluas nkauj li hlob. Hnub no tiag tiag ces yeej xav coj hluas nkauj coj mus ua si, xav coj hluas nkauj coj mus thais coj mus ntxig roob ntag, tab sis mas cov yaum tus twg los tus twg ntshai, yaum tus twg los tus twg tsis kam mus. Ua xav mus xav los mas yus cas tu siab hlob. Ne ne ne, twb hais tias kom yuav poj niam thaum ntxov no, tsis yuav poj niam thaum ntxov ces paub lawm los. Pes tsawg los pheej tias yuav kawm ntawv, pes tsawg los pheej tias yuav kawm ntawv. Tam sim no ces kuv hais koj tias poj niam mas yeej muaj coob coob tab sis mas luag yeej tib tias yus laus lawm thiab no thiab os me tub os. Tab sis txhob poob siab, kuv ua txiv hlob kuv mam coj koj mus nrhiav. Tej zaum luag hais tias muaj tus ua lwj los yeej muaj tus nab nqa, yeej muaj tej tug yuav phim yus thiab no mas. Yog hlob lawm, kuv ces los rau xyoo no kiag ces yuav muab ntsia yus tus kheej ces yus cia li ntshai li lawm thiab, rau qhov tias yuav mus tham hluas nkauj na, yus twb tsis tau hais lus rau na, yus tseem mus ze xwb mas hluas nkauj twb khiav lawm. Yus yuav tias yus mus tham nws no xwb mas nws twb ntshai, nws twb piv xov tooj ua ntej lawm. Kuv ces cia li xav xav los ces tsis xav ua neeg li os hlob. Txhob rau maj tag kev cia siab mas tub Ham, tag kis kuv mam coj koj wb mus nrhiav. Nyaj yuav muaj xwb ntag, seb koj puas nyiam xwb, yog koj nyiam no ces kuv coj koj mus nrhiav. Li ntawd mas hlob, yog li ntawd ces wb mus tsev, twb sib tham ntev lawm ces wb mus tsev. Ab, cas twb tuaj nyob no tos tos ib hnub no cas tsis pom hlob tuaj li. Ab, ntshe hlob lam dag kuv xwb, hlob paub hais tias coj kuv mus los hlob yuav xiam thaj xiam ntses, hlob yuav txaj muag, ntshe hlob lam dag kom kuv txhob tu siab xwb. Ab, kav liam mas, yus lam nyob no seb puas muaj tej tug taug kev tuaj ncaj ces yuav ho tham xwb. Hluas nkauj los sav. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas ne los? Koj puas kam qhia kuv? Nyob zoo mas, kuv lub npe hu Paj, ua cas koj nug kuv mas? Tus muam, es yog li koj puas tau muaj tus hlub na los? Tij laug qhia koj tias tij laug nyiam koj lawm no lauj. Ntuj, puas dej dhau, laus tas li koj es tseem hais tias nyiam kuv nyiam kuv, tsis koj pog. Peb cov no, peb tham tib co neeg zoo nraug thiab tham thoob ke xwb na. Txhob hais li ntawd mas Paj, txawm tias kuv laus los kuv yeej nyiam koj thiab kuv yeej hlub tiag hos. Koj es twb yuav laus li kuv yawg lawm thiab laus li kuv txiv na, yuav hais tias tham kuv, tu siab dhau, tsis mus laus txav kev.